Ke hokahane mona le mme Mariabetswe. Mme ke kopa o tlo o buela hodimo. Fane ya hao o mang? Ke Mariaboka Matsirisa. O mme Mariaboka. Ntate. O kentse ditsejana di-headset, ke utlwa ke ikutlwa ka nqa. Ntate, ke hobane phone ena ka ha e bue ha e sa nyollwa speaker. Ha ke tlo utlwa wena. O ha o tlo nkutlwa. Ntate. Molekane wa hao o ile wa re bolella hore o nkilwe ke sesole maobane. O hokae ha re bua tje? Ke yana ntate hona jwale o teng pela ka moo. O fihlile ka nako mang? Ka hora ya 10. E le ha sesole se mo nkile ka nako mang? Ka hora ya bosupa. Se ne se mo isa kae sesole? Se mo isitse maponeseng. Ha se ka maponeseng o kwalletse diphoofolo ha ke ta ho kwalla diphoofolo maponesa re a itlale hoseng ka 8 ya masole a banka a ba isa mokota kotsi. Diphoofolo tse kwallwang di kwallwa ho kae? Di kwalletse se Maputo mona ntate. Ke diphoofolo tsa boshodu. Se diphoofolo tsa boshodu di ne di ditokomane. Di ne di tswa kae? Di tswa diseleng. O ne a di rekile kapa ho etsahala jwang ka diphoofolo tseo? Ntate o ke motho a itshokolang a rekang a rekisa. Ke diphoofolo nngwe? Ke dipudi di ding. Tse kae ka palo? 27. 27. Ntate kopa tshwarelo. Jwale re ke utlwe he. O ne a bitsetswa sesoleng le sepoleseng hobane a belaellwa ka boshodu kapa ho ne ho thwe? Mona Mapute ha o fihla ka diphoofolo o tlameha ho di reporte bo moreneng. Jwale o ne le hona ke tang ho la itsholla a tlameha ho ya moreneng. Ha pinyane mahokela a santse a mo patapotsing. O ke taba e tsebahalang hore o lokela e moreneng a etse ntho tsa hae hantle. E le hore ditaba di tle di mathe monwaneng wa tshweng. Ntate ke ntho a e tsebang le yena ho tloha botebong ba tulo ya hae. Jwale re utlwe he sepoleseng le sesoleng o kgutlile a ntse a nepahetse ha hona bothata. Morao tjena batho ba lla ka hore ha ba ile ba ditsing tsa tshireletso ba hlokofatswa. Molekane wa hao yena o kgutlile a le boemong bo botle. Ntate o jille o kulalla ka molala o mo bohloko. A go mphena ke utlwe. Ntate ke ditebo hlakana wena o ntate mang? Ho jima ku etsa jwang jwale? Ke o tshukulang tsa ka di di ntate. Maabane o la etsa ho di thole di nkuka ka mokgoto ke Maputo. Ha ye ke Maputo mona. Ya bero ka ho ka go fitile ka ho ya botsela di data ya bosi. Kana di daga fitja ke la itholla. Maputo mona ila a ke tsamaya ke ka ho Maputo mona ke fitja. Mo di kwala ke a bero ga ke thoya ke mahotela le tsho. Awan bota ona di go mona ba tsho di ka di ka be yo lela ga di tsela di. Ya bero ga ya ba ne tokomane ba ke ganne diphogolo di e le candidate tsa madi ya a ntse tsa madi ba di funda di fumana ba ka mpha di fa ga di tsare di ganne diphogolo tse di wa di data tsena ni di kena di tsara di mona ba ka tsare di kita ho ane ta bilo ka tsa madi le ma hotela le sona mo di ha ba fika ka polisi ya biro ke ya ba la ka di phogolo tse tsara a di keta o ba ya biro ke ya tsamaya ho do kena go ya sesole le ma hotela le sesole si a ka ta ka ya tsamaya e lo go mo jana tsura
ka go tlola mahotela a tswa ka ntle ka koloi ba sala ka koloi ke botsa le sole ona jwale ona ka kgona go e tsewang la dire sola ga ja ba la di bua mo kota go jumpa ja ba ga di wi go di bua le di ra di ke ji ja ru ya biro go ga ja ba bua mo kota go ba biro ga ta mo kota go tsane ha se ka mo kota go mo na ne de go ju ja go di ja go na di du ja wa nga za ka na ka sa ro sa di u gu ga gi ke ji छोड़ा मुखो तो जरा जरा जी सकानी एवरो करने थे ये तवाई ने वो करने थे क्या का वाला फोटो दे नो वो जिंदे का वो री समोल क्या लगा वाला लोगों लगा होगा ही ना या वो Baolo kollo tsa sa o etsa letho. Shabangi tsa letho fara Magini Manda. Uno kwetla? O kwetla ka sebopeo sefe? O hlabesitswe ka hloho fatshe? Maoto a le kae a itshitleile ho kae? Maoto a tshwerwe ke motho kapa a tshetlehilwe kae kae? Hela ntate, o nkile nako e kae o hlabile ka hloho fatshe? O ntso o thweng jwale? Thoko le ho hlaba ka hloho fatshe, ha ona ntho e etsahetseng ha e se o hlaba ka hloho fatshe, o bua o hlabile ka hloho fatshe. A ke batla o tseba hore na maoto a hona le motho a na tshwere o no a tshetleile kae kae kapa ihle o no eme tswe ka hloho. Boemong bo ba ditaba o reng na o seboko o alla o reng kapa o reng ntate o reng a o ko bua go utlwa? Yana re tlo ta ka nete ke so ba sa o ke ga se ke so ba ka le phogolo na di a ka lu a re tla benyela o hlaba ka hloho fatshe o ikgotsobaletse kapa wa kgotsofalla o hlaba ka hloho fatshe? Ja kgotsofalla mona jwale o tlo etsa wa? Ke dire fela gona ke ta tsangwa mona ke wa ga le di se mo go wele di phogolo ha ja di ka nnete ka re ka o ga le di phogolo ha ja di go pa ja ga bele hantle a go ka di phogolo ke sa di ka di phoofolo tse a re bua tje phogolo di o singa maputso mona di tshwaretsweng empa di ntse di na le ditokomane. Okay. A ntate ho lokile. E tla re ha letsatsi le ntse le qathoha ke tla hokana le sepolesa sa Lesotho ke mpa ke sa se fumana fela ntate re tle re utlwe hore na diphoofolo tse ntshao di sekete mono ka mabaka a feng. Hana o dula ha mathata nna e feng? Ha motlalehi. Ntate o lokile re tla utlwa he. O mamedi ke ke lahla ka botlhoela hore a ke a re qoqele hore na ho ile ha etsahala jwang. Molekano wa hae o ne ya buile fela e ka nna ba o tla mo toloka ka tsela e nngwe ka mo tloela hore a ke a bua hore na hantle ho etsahetse jwang. O file tsona ditaba tsena Mosotho e motle o di utlwile jwale hore ha kgotsofalla o hlaba ka hloho fatshe hora hlabile ka hloho fatshe o tjho jwalo e re ke tswele mona mo mamedi ke a